Nilhah pha sopite ho, tulhah avel a lunggel gasei thei kit jin, kipa thu kahin seiyin, angai jousen jong achaina chan neina ngaipeh diuvin kahin temin, jingkah ve ho jouse jingkah pha, chutah le sun a ve nom mo le sun pha. Thil dang tamtam sei pong katin, seilou ding kati a le, kalunggel nom thei ji pon, kichol theilou tabang khat aum jin, tia chu kahin sei kit got ahin. Mipi ho, social media man vang hi thengpen a ithem mong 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 uve. Kei jong kathem poi. Mipin loi le gol khat le in hil teng a le kei jong athah beh a kabol khel ma le tia chu kisemtoh ji ahin. Kei YT YouTube ma vang hi koima chan a bad comment ho vang in pe kha pouvin, chule kipa thu kahin sei na chi ji chun chule bad comments ti di vang chu um pon, ahivang chu khat le ni vang chu um in, hichu bad comments in kasim thei pon, ajeh chu nalungnat jeh u le napunat jeh uva nahin sei u jong himai thei intin, nalunggel toh nakitoh lou jeh a nahin sei u jong himai thei intin. Chuchu khoh poi, langkhat a khoh kasah poi, nahetthem lou u jongle khoh poi. Nasei dih kha uva kin kahetthem lou ahi jongle, kihetthem mai u tin na. Mihem chu koimacha perfect a kium pon, koimacha alolhing lhingset kium poi. Lamkai ho jong mihem ahiuvin, chapang ho jong mihem ahiuvin. Chu kihetthem toto diu ahin. Chule tu chunga chu kasei nom chu, show chungchang thu ahin na. Show chungchang thu a hi kei jong mipi ho thusei hoi hoi tah kana vetna hile kana dah uvin. Chomchom khat chu kahung lhadai dih chet in ahin. Mi khat seh seh thusei, langkhat side khat seh seh thusei chu mo pom jing thei hilou jeh a chu ni khat ni ni ho chu hoitah ken jong thu chu kakhol le kakhol le in ahile. Jan hi a, oi pu, spokesperson lamkai pu, ja um tah lamkai pu, Pu Aaron in jong ahin sei tan, detail lang themkhat ahin sei tan, lei chungchang thu The Bridge tina ahin sei tan, chan chu kicheh set jeng in na. Kasei nom chu ama sei ho chu ihet u ahitan, ken jong henge kapom tai, okay, kei jong kanom e. Ajeh chu ken kavet pen hi result hi, ahitia kana sei jing ji in na, result, a outcome pa kavet ji in na. Lamkai ho, natong pouve, imacha nasei pouve, nathip beh buh jeng, koimacha nakipatdoh pouve natiuvin. Ahivang tua chu chunga lamkai ho akicheuvin, masanga sangin ahung machal in na, tu masanga UT ho thu asei jongle, donse lou tabang, koimachan line ana ina gelpeh pouvin center hon. Tu chungin vang center in gelkhohna hinge, apet in hinge kape tauve ti hih jongleu, eihetpeh uva, UT idel nau pa eihetpeh u hi kipa um tah ahi, hiche hi machalna khat ahi. Plus point um ahi, plus point. Hiche machalna ahi. Ngan jongle imachal phot phot uva, imasang lang chu forward iche phot phot uva le, kei vang okay kahi jenge, inung chal lou uva, idin den lou pou uva, imachal phot phot uva le, mipi ho pun pou te lamkai hon abol u hi. A result veu tin, a result outcome chu veu tin ahoi le, eiho jong jui ding jenge. Ajeh chu kadei poi tin comment in ijat jat sei jongle, ken jong kadei poi, kapom poi ti jongle, kaboldoh ding um deh lou. Central government hi jongle kakihoupi ding koima umlou, koima jong kakihoupi theilou. Nahon jong comment a nasei vang uva imacha ibol thei u umlou na. Hijeh a chu lamkai hon abol pau hi. Hichan kiboi uva tu chung, mi tamtah in aseiyin gal lai, masanga pat a nahung kihou u talou ham. Tua gal lai pipi gam tin tua hi tok ijat um tam tia iha sei uvin na. Gal masang chule gal masang, gal jou a pat a eiho jong ilhodetna diu khat step khat hung um ahin na, gal jeh a hi lhodetna di step khat hung um a cha chu ga kiding jang theina ding dinmun ahin na. Kum ijat hung kihou jongleu tu chunga hi chance khat ahin. Hiche pansatna kona UT, SA chule, kei angol pen kahi vang, SA kaga gel a le MP jong inei pouvin, ukeng neiho toh ipankhom ngal lou uva le, MP la inei pouvin, population in lang eitoh pouvin, alhinglou, qualify lou chu, SA vang chu kaha tahsan pon, ahin UT ho vang chu, ahithei thil dinga kimu ahin. UT kimu jongle chun, SA ho toh chun ipi a, aboina chu um deh poi, phachom thotho ve. Tu chunga kaga seilo nom chu ahile, amachal phot phot uva le, chuchu ken jong pha kasa ahi jenge. Adeh a khangthah ho politics langa hin kihapeh dau tin, hilang ho thu hi hasei dau tin, lamkai ho aching them, ahan lang hon sei thei thei hin sei nauvin te. thil hetlou, I think, adih chan a vang thil ihet chen lou vang hi seida ji le leu hen. Ahivang chu ikisei khel nau chu um ding hi, min adih poi hiti kha ti, ti le ihet chen lou le, o, ti thei ding got ngai hi. News ho hi khat le ni jong na kan thot khel jong um ji in na. Ajeh chu source a kadoh le ahi nai ti jiu a in jong min het nom dam tai gasei teng le ana hilou khat le ni jong um kha ji teng le gangchel a kisuh tup pai ji, kisuh theng pai ji hin na. Ichepi ngai uve, ipi a, ihet chen lou chu. Sei jong sei ji lou a pha hi. Ijong ihet chen lou jong tamtah na kisei kha jong um nante. Jong le chu hi ithei chan a, ihet chan a jong sei lou got ding hi. Khangthah ho. Eiho. Kiha bol u te, lekha sim hihen lang. Sepai kive go ho jong le, sepai kive ho, sepai kive ho vang kaha pom lou hin jong le, na kive, na kive ngal le, phaten pon tho vin lang. Hung lolhing go tete vin lang. Na lolhing lou jong le, keiho langa na lhai kit thei u hi. Nam igam u ga huh ding atam e, mi kilhom e. Gam huhna ding mun hi, molbong hi khoh tapoi aneng in, mi vang ilhom ve, che ahi. Gam di hi gel thupi masa u tin, igam hi gel ga, gel thupi ga, gel thupi pen tin chun tila ban gel la hin kadeisah hin, ajeh chu gam inei lou a min eito pha ti ngai le, ipi bol jong le hin mi soh hi thotho diu hi. Tua business jat jat bol ho jong, frontline a ho um lou le ipi ti business na bol deh diu ham. Ahi. Apoimo di joh hi gel khoh masa u tin aban aban che u te. Meithal thu kan sei a le, mipi hon ipi na gel diu ham, na lunggel itobang a na gel diu ham vang kahe pon. Kei ka lunggel khat um in na thal thu kisei a le. Vom bol itam phat uva hi. Ngaima, na ngaima uva jong le, sorry. Kasei khel a jong le, sorry. Ahivang chu kasei khel ding vang chu kaha tahsan pon ajeh chu khat le ni vang chu kaha mu tho tan na. Mipi jouse chu kati deh poi jong le. Anei hi tam thim u tam, thil jong hi molbong jong hi ichoi tam thim tauvin. Hiche hi kei adang kaga gel, kaga kigel sausah thim a, kaga kihansah thim a, kaga gel a le khonung le hung boi kha diu ham ti pa hi. Ahin, ajeh chu milham in thal kikilam, mi molbong kikilam kiti hi danger tho tah hi. Ahi tua dinga vang chu hinge, thal neilou chu poimo e, chu hi nan na. Eimite hi ching leu hen, dan jui tu thei leu hen, khat khat cheh kinei jong le khoh lou hin na, asin ji het uva le. Eimite, ipi kiseina vanga chu, nilhah lang hi teng le aboi itam ji tho uvin, akoi koi. Chuteng le tijat um ji hin tu gal lai hi ja iphat phat ham gal hung kichai kha le vang i hung ti kha diu ham chi pa ka gel le kati ji tho hi. Ole lou le jong hung tam diu, gucha jong hung tam diu, Lamka lang khu tua Kangpokpi thim kha khat an ho pa thim ahi tan na. Ati kap ho jong jum mo che che tabang ho hung um tan. Che ahi. Eiho, eima society sung hi, kei ga gel dan a vang. Eiho, ikisuhtup masat uva, eiho, ikisemtup masat lou uva le vang. Ipi thum jong leu hen vang. SA eipi hen lang, Kukiland eipi jong leu. Eiho, ikisuhtup lou uva, eiho, sung a thina, ikitup lou leu vang. Sodom le Gomorrah ti ho chu imacha hung hilou ding. Imasang hin kho diu hi, sapte thusei le, aden a danger mong mong khat na i um u hi. Tua ipi khet mo sa hel hul vang uva hi. Koima chai pao doh lou vang uva hi. I gam hin dan hi. Thutah seina ngam jong hilou na. Thutah sei a le kiboi thei. Gam khat jong ihiuvin eimite sung hi. Puna jia chung kisei ji hin na. Mipi kisuhtup masat lou uva le vang ipi bol go jong le mi koi koi kingoh to to tin ama jeh lamkai ho mitmo jeh tin ipi sei jong leu hen. Eiho ikisemtup masat uva, ikitup masat lou uva le ipi mo jong lang kan lou ding. Masa a Lhangjol a carnival ho hung kisuh genthei la, kol ho jong hung jaovin tamtah hung hiuvin, gari a tamtah gari thum lang kipudoh uvin, eimi jong ajaovin. Sepai hon adel lut uvin. Ukiang ni ho del talouvin, amun chu avet uva le, ukiang ni ho sei adih phat na chun amaho chu in hal thei, hal mo mo chu hal kit uvin, asuhset mo mo chu asuse kit uvin, amaho chu in credit akilah kit uvin na, chu ipan hel nau khat ahin, amaho aphatchom nau khat ahin na, amaho thilse bol jong kisel ti da. Ajeh chu sepai hon agavet uva, abol phat uva chu, amaho jong thilse hi phat na chu amaho chu in credit akile lah uva, amaho chu abol dan a hung kisei hin na. Hiche nam mipite ho, lungset tah a katao tho hi. social media lamkai ho dem kiti ho vang bol pou tin, lamkai hon abol hi amachal nai e. Ipi bol ipi toh kahe pon hijongle abol hi amachal nai e ti kalval sei ding kahe pon na. Amachal nauve, nampi a ding amachal nauve, lungneo pou te, tahsan phot phot u te. Michael Lamjathang tabang in leng le le pou te. Michael Lamjathang hi eimi ahipoi. Ama khu Meitei ho kisoh tabou ve. Ami asal a um thei lou. Galmi lah a um thei kiti chu galmi ahi jeng in na. Eiho mi ahipoi, chua boi jong boipi ngai poi. Adei dei kibol tante nikho khat le khat nante. Nangho napanpi uve nei ti jiuvin. Keiho jong kamu nom deh hih uve, kapanpi deh hih uve. Neh them lou jeh a nasei jiu hih uve. Ami momo chu ipi dia kipanpi deh, kapanpi u le nom tah, kum khom tah hi diu ham. Kipanpi lou jeh a, kitoh lou jeh a, mong Kangpokpi hung thei lou ahi. Chi hethem diu ahi. Jong le pun a hung kisei ho, sei khem le, kingaidam mai u te, pun a jeh a hung kiha sei ji ahi. Kuki chate jouse pan khat in pang khom mai tau te, kakipah e.